Jumal oli käskinud Abrahami oma isa kojast välja minna ja ta läkski. Aga kuulakem nüüd, mis siis toimus. Esimese Moosese 12. peatükist 4.–9. salmini. Ja Abraham läks nagu issand teda käskis ja Lot läks koos temaga. Abraham oli 75 aastat vana, kui ta Aaronist lahkus. Ja Abraham võttis oma naise Saarai ja oma vennapoja Loti ja kogu nende varanduse, mis nad olid soetanud, ja Aaronis hagitud ingelised, ja nad läksid teele Kaanani maa poole ja nad jõudsid Kaanani maale. Ja Abraham käis maa läbi Seekemi püha paigani Moore tammeni. Kaanalased olid siis veel sellel maal. Ja issand ilmutas ennast Abrahamile ning ütles, sinu soole ma annan selle maa. Siis ta ehitas sinna altari issandale, kes oli ennast temale ilmutanud. Sealt ta liikus edasi mäestiku Peetelist hommikupoole ja lõi oma telgi üles nõnda, et Peetel jäi õhtu ja ai hommikupoole. Ja ta ehitas sinna altari issandale ning hüüdis appi issanda nime. Ja Abraham läks teele, rändas üha ja siirdus lõunamaale. See on Jumala sõna. Nagu eelmine kord kuulsime, Jumal ei annud Abrahamile täpset aadressi, kuid lubas teda ise juhtida. Tänu sellele olid kõik järgnevad elamused ja ootused seotud üksnes Jumalaga. Rännakule minnes oli Abraham 75 aastat vana. See ei ole just eriti soodus aeg, et minna pikale reisile, kuid Abraham võttis Jumalat usaldada ja see annab talle igati jõudu. Peale liikuva vara, nagu kuulsime, mille hulka loeti ka kariloomad, võtab ta kaasa orjad ehk niinimetatud hangitud ingelised. Heebrea kiri ütleb 11. peatükis, usu läbi kuulas Abraham sõna, kui teda kutsuti välja minema paika, mille ta pidi saama pärandiks. Ja ta läks välja teadmata, kuhu ta läheb. On öeldud, et Lot läks ühes temaga. Abrahami jaoks ei tähendanud see teekond niisiis üksidust. Jagatud raskus on ju kergem kanda. Kuid jagatud õnnistus võiks olla ju see juures kahekordne õnnistus. Aga erimeelsuste puhul ei pruugi see nii minna. See, kes tänapäeval tahaks sama teed kõndida, vajaks siin 4 viisat. Türgi, Süüria, Jordaania ja Iisraeli viisat. Kuid Abrahami ajal oli see tee vaba. Tuli vaid Mari riigist väljuda ja minna üle Damaskuse läände. Kindlasti pidi Abrahamile silma hakkama Süüria ja Palestiina piiril asub 2750 meetri kõrgune Hermoni mägi. See on looduslikult imekaunis piirkond. Kuid tee viib üle Jordani kolm edasi. Veel pisut ja juba paistabki Galilea järv. On öeldud, nad jõudsid Kaanani maale. Põhjast lõunasse on see maa 230 kilomeetrit pikk ja kõige kitsamas kohas 37 kilomeetrit lai. Kaanani pindala on 25.124 ruutkilomeetrit. See on 56% Eesti territooriumist. Kaanan oli vaene saareke suurriikide vahel. Kuid just tänu oma asendile viis siit läbi üks tolle kõige tähtsamaid kaubateid Egiptusest Aasiasse. Seal, kus liiguvad kaupmehed, pudeneb siiski sellest rikkusest midagi ka kohalikele. Ja see tõstis kohalike elanike elatustaset. Horatius on öelnud, et kasvava rikkusega kasvab ka mure ja nälg rohkema järele. Nii kujunes kaubade ikka jälle ka sõjateeks ning teeröövlite maiuspalaks.
kuid esialgul oli see siiski rohkem kaupmeeste päralt. Umbes 500 aastat enne Abrahami jõudmist käis siin vilgas kaubavahetus. Siin liikusid Nuubia, kuld ja vürtsid, siin oli vask ja türkiis, lina ja elevandiluu, tauruse hõbe ja püübluse nahakaubad, Kreeka glasuuritud vaasid ja siibimi ripsmetuš. Kuid Abram jõuab sellel põneval maal kõigepealt ikkagi Seekemi pühapaigani. See oli jälgige pelgulinn rändpeduiinide vastu. Linn asus kahe mäe Ebali ja Karisiimi vahel ja Joosu ajal toimusid siin hiljem maapäevad. Jaakob mattis enne Raheli surma siinsesse tammikusse kõik ebajumalad. Siin samas lähedal on Jaakobi kaev ja Joosepi haud, kuid Abraham siia jõudis, elasid siin umbes 5 meetri kõrguste müüride taga. Ainult rikkad patriitsid, vaarosaadikud ja kaupmehed. Liht rahvas elas väljaspool linnamüüri savihüttides. Seekem oli tuntud ebajumalate teenimise paik, kui just selle paiga läheduses ütleb Jumal Abramile, sinu soole ma annan selle maa. Inimlikult vaadates poleks saanud selliseks ilmutuseks halvimat paika valida. Kuid ometi valis Jumal Abramile just selle paiga, kus patt laialt võimutses. Just siin hakkab Jumal kasvatama omale preestrite ja prohvetite rahvast. Seal, kus ilmutab ennast elav Jumal, surevad ebajumalad. Seal, kus paistab Jumala valgus, kustub kultuste virva tuli. Ilma Jumala ilmutuseta põlvitaks Abram püha tamme all ja kuulaks selle kohinas oraakli sosinaid. Oli ju Seekem sama jumalatu kui Kaldeurgi. Abrami kutsumise saladuse seisund mitte kohas. See oli usu ja ilmutuse küsimus. Just usu läbi rajast oma altari suure rahuga tolle tammiku kõrvale. Ta palvetab, hüüab appi issanda nime, ehitab altari, kuigi ohvrit ei ole öeldud, et oleks siin toonud. Oli põhjust issanda nime appi hüüda, siis sellel maal elasid nii õiguse kuningas Melkiseedek kui Hami poeg Kaanan. Siin oli valgust ja varje. Abram rändas edasi marsruudil Seekem, Peetel, Jeruusalem, Hebron. See tee viis altarist altarini. See oli Jumala usalduse tee keset seda keerulist maailma. Kuid siis saabub väkitselt ootamatult põud. Aga sellest räägime juba järgmisel korral seniks nägemiseni.